Vera Mazzotta, fila mai husi Itália. Povu aerodinâmika. Foin komunidade vizita husi Itália, no mós Vatikanu. I misaun ida-ne'e deskreve husi autoridade sira hanesan parte istóriku ida ba nasaun ne'e, i vizita ne'ebé inklui audiénsia ho Sua Santidade Papa Leão XIV, destaka Timor-Leste nia perfíl internasionál bazeia ba dignidade, dame no fraternidade umana. I wainhira to'o iha aeroportu internasionál Prezidente Nicolau Lobato, Prezidente simu onra Estadu tomak, oferta kultura tradisionál no saudasaun husi ofisiál no altu sira. I tuir prezidénsia, misaun susesu ne'e aprofunda lasu diplomátiku importante atu reforsa nasaun ninia pozisaun iha komunidade internasionál, no aprezenta Timor-Leste nu'udar modelu reziliente, unidade iha Ázia.